Ugende mugibero. Matanya na wana obanta bakalba. Oya dina kanya nola na museni. Muweza kabeza na hatola kala sana mama babo. Yepo muna wata kurukwe. Yepo haji ipadenda za masema na koka. Ya mose sana ya mudele na dula. Indade kamunga susama holo ndawa pasa. Indade bichujusu matanya ni bichujusu. Nanye kaise ya mtibulane. Indade wana yana musatwa na gade buwa. Indade wana yana musatwa na gade tumsekiri weza. Tibuwana jamuna wakari kale mwana wasesera. Nikubanseri tagata hongmini mwaka. Isile tagata warinjage anta. Tibuwana wabana utalle mata. Isebide kibunono waka isebide kajwale abunjage anta. Kimwana wasetola. Kitwana na mwana wasetola maya sinzelirisi. Yale mepukunyana yana yandela. Niriye pena hezeba ukane mwaja. Asumute wakane ziriya. Hakikate mutu mujata. Hajala la kajabia zibilani ndadete za boka. Wana waduna mungu. Mujata ngebe kujeni hanu mpaule muhulu. Naga wakabisa mabajengi pomuna wakakuruku. Haya sumuna mbona nakilule akabo. Lebo santete malega lebo santete pula. Pomuna wakahaye. Haya sumuna mbona kujeni mukibala lebo samagana muses. Mujata kuna hale wabale. Kasade wa mababa. Wale lepo pala tu. Fogama pami tadi ya tamu jata tadi dan nabu putema hobo ndaba pasa. Uba bogia na nyela nyena ki uba in soton sama bageng. Di bakali kutua ma batai soton ai. Andanga tabanna. Imnai. Janja mo ge ba hadin la mo khona. Ke mo la na ma khwa da sa ba ma ba ni su da ka do ada. Da da mo ga da mo ge le. Bam bona ni na ge mo ge le da sa da ba ma ba ni ki mo ta ma mo ta ma ho ba. Ujanja mo ge la ge su da ka do la ka su da ma ni. Ke mo su da ka da ma ba bo. Ayo ba da de mo ta be ya.